mul oli hommikul tohutu närv sees, mul oli süda paha, ma ei tahtnud süüa hommikul ja mul isegi ei läinud kohv hommikul sisse, nii et kõik oli halvasti ja mõtlesin, et kui see nii algab, et see ei saa hästi lõppeda. No see elevus ja see põnevus ja see on nagu, noh, seda elektrit on nagu nii palju, et kõik see õhk nagu säriseb. Nii kui see paug, no see pasun käib. Kõik põrgeid nii on esile. Kõik on alles ees. Kogu aeg endal kuklas hoidma seda, et rahu, tee oma asja. Et mul juba jalad olid seal lõpus, ikka väga pakud olid, ikka väga valusad olid. Vabatahtlikud olid väga tublid. See tunne, et keegi ergutab, oli väga mõnus. Mina ei tunne neid, nemad ei tunne mind, aga nemad näevad mu nime, nad hüüavad, nad karjuvad. Ja see andis nii palju energiat, et mul jooksu numbrid tõusid. See oli äge. Ilus finish. Uskumatu, aga ma tegin selle hullus ära, mis ma ette võtsin. Ma ei oleks arvanud, et ma suudan midagi sellist. See emotsioon ja see sisetunne, see on sõnul kirjeldamatu. Down to the river.